your home of latest entertainment updates, celebrity news and lifestyle, politics and 247 news updates. Welcome to Mr. Legit Gossiper. Hello, African people. It's the African Giant album anniversary, fifth anniversary, that is, coming out on YouTube on the 26th. So make sure you live stream that. Yeah, man, love. African Giant, 5 years old. Thank you. Support. Omo, guys, no be small matter. Omo, guys, Burna Boy and Davido no wan settle their fight. Omo, guys, and e be like say Burna Boy carry this fight for head. I think say as Burna Boy don dey grow, omo, say he go grow matured and he go wan settle all this online beef and physical beef. But omo, guys, Burna Boy no wan just gree. So Burna Boy lyrics that Dangote dey find money, wey he say, the beginning of the lyrics say, Alakija dey find money, Dangote dey find money o, Otedola dey find money, why me no go find money o? Find money, Adeleke dey find money o, Adeluka dey find money, why me no go find money o, find money o, find money o. But omo, guys, during his stage performance, he sing all this find money, but he no sing Adeleke dey find money, which means he no wan gree say anything about Davido or anything about his family members. Guys, go and tell me wetin una really think about this. Wey I play the rest of the video, make una watch am and see am with una own eyes. And please don't forget to like, subscribe, and turn on the notifications. As always, about Mr. Legit Gossiper. Peace out. Why me no go find money?